Titette et Ticor. Titette, Titette aux longs cheveux, Titette si jolie, où te caches-tu? C'est l'histoire d'un jeune bûcheron qui marche dans la forêt. Il est beau, il est jeune et courageux. Il passe ses journées à couper les arbres de la forêt. À la fin de sa journée, il s'assoit, il regarde le soleil danser à travers les feuilles. Et le soir, il prend sa hache sur son épaule et reprend le chemin du village. Un soir, il marche au milieu des arbres et devant lui, à 3 pas, un serpent traverse le chemin. Il est énorme, son corps est rouge et vert. Le jeune bûcheron s'avance, lève sa hache et tranche le serpent en 2. Le serpent gît sur le sol, d'un côté la tête, de l'autre son corps rouge et vert. Le jeune bûcheron laisse le serpent sur le chemin, il reprend sa marche sous les arbres. De la tête du serpent naît une jeune fille aux longs cheveux tressés, c'est Titette. Du corps rouge et vert naît un jeune homme, c'est Ticor. Aussitôt, Ticor prend le chemin qui s'enfonce sous les arbres. Titette, elle, se redresse et elle court après le bûcheron dans la forêt. Elle le rattrape sur le chemin, elle met sa main dans la sienne. Le bûcheron la regarde, il la trouve belle et il la prend pour femme. Titette est heureuse avec le bûcheron. Ils vivent ensemble dans le village. Bientôt, ils ont 8 enfants. Et 19 années plus tard, ils ont 20 petits-fils et 25 petites-filles. C'est la joie dans toute la maison et dans tout le village. Titette est une grand-mère heureuse, entourée de toute sa famille. Durant toutes ces années, Ticor a marché seul, sans bonheur. Aujourd'hui encore, il est vagabond. Il mendie son pain, il mendie l'amour sur les chemins, toujours seul, à la recherche de Titette. Partout où il passe, dans la forêt, dans les villages, Ticor chante. Titette, Titette aux longs cheveux, Titette si jolie, où te caches-tu? Et dans chaque village, il pose les mêmes questions. Avez-vous vu Titette? Titette aux longs cheveux? Titette, elle a suivi un jeune bûcheron, vous la connaissez? Mais tous se moquent de lui. Ils lui jettent des pierres, ils ne l'écoutent pas. Un soir, il arrive à l'entrée d'un village. Il s'assoit contre un mur et reprend son chant. Titette, Titette aux longs cheveux. Et là, un garçon s'approche de lui. Mais je la connais, moi, Titette. C'est ma grand-mère. Elle a eu 8 enfants, et moi, je suis son dernier petit-fils. Ticor a écouté les mots du jeune garçon. Il reprend espoir. Alors il s'avance vers la place du village. Il s'adosse à son unique arbre et entame son chant. Titette, Titette aux longs cheveux, Titette si jolie, où te caches-tu? C'est un chant inconnu des hommes du village. Et tous l'écoutent. Les femmes, les enfants, les oiseaux, les chiens se taisent. Titette, elle est dans sa maison avec son dernier petit-fils.
Elle serre ses mains sur ses oreilles, elle ne veut pas entendre ce chant. « Mais grand-mère, que fais-tu » Et Titette ne répond pas. Et toute la nuit, on entend Ticor qui chante. Au lever du jour, Ticor s'arrête de chanter. On n'entend plus que le silence du matin. Et au loin, on entend une voix claire, haute et ferme, qui reprend le chant perdu. Titette, Titette aux longs cheveux, Titette si jolie, où te caches-tu? Titette sort de sa maison, elle se dirige vers la place du village sans cesser de chanter. Arrivé devant l'arbre, Ticor se lève lentement. Il rejoint Titette, la regarde longuement. Oui, c'est bien elle, Titette. Alors tous les deux, Titette et Ticor, partent vers la forêt. Ils se donnent la main et personne n'ose les suivre. Quand ils sont au cœur de la forêt, ils se couchent sur la terre, enfin réunis. Ils ne sont plus ni Titette ni Ticor, mais un seul et même serpent, rouge et vert, qui disparaît dans le secret des herbes. Titette, Titette avec Ticor, Ticor avec Titette, ensemble ne sont qu'un.